ผู้มีญาณอันยิ่งในโลกนี้ จะได้อัญเชิญมาเพื่อเสริมสิริมังคละมงคลปีใหม่ เพื่อคณะทุกท่าน นั้นพร้อมใจพนมมือเลย รวมเศรษฐี มหาเศรษฐี ในปี 2555 นี้ ใผตี้ยังบ่มีด้ายก็ต่อด้ายสายสิญจน์เน้อ Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. Mayaṃ bhante tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Vipattipaṭibāhāya sabbasampattisiddhiyā sabbaabhayavināsāya parittaṃ brūtha maṅgalaṃ. Pharitvāna mettaṃ samettā bhadantā, avikkhittā cittā parittaṃ bhaṇantu. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane ārāmavatthumhi khette. ศรัทธาน้อมพร้อมใจเริ่ม พระสงฆ์จะได้เจริญพุทธมนต์สืบชะตา เมตตาธรรมของท่านอาจารย์พระมหาอาวรณ์ ภูริปัญโญ จะได้นั่งเจริญจิตภาวนา ทำน้ำมนต์ เพื่อศรัทธาญาติโยม ฉะนั้นก็พลังจิตหลายร้อยล้าน Sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saraṇagamanaṃ. Sampanno dānañca okāsa bhūsirisampanno sudhammo sakyapuggalo aṭṭhavīsati saṅkhātā ime buddhā mahiddhikā karuṇāguṇasampannā sabbalokābhipūjitā. Ete dasabalā buddhā uttamā aggappuggalā. asaddhammikatto vā asandiṭṭhito vā asappurisato vā chandāhaṭṭhi asammikkaguṇa hetupaṇidhānato paṭṭhāya tathāgatassa dasa pāramīsu pākārantaresu tiyāmarattiṃ parittaṃ karonto āyasmā ānandatthero viya kārabhīti parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Asevanā ca bālānaṃ paṇḍitānañca sevanā pūjā parivāraṇā sucī samādi manantare kaññamāhu samādhinā tena samo na vijjati. Tāni yugāni vuttite dakkhiṇeyya lokuttassa sāvakā etesu dinnā lokuttamasāsanamhi te pattipattā amataṃ sambhavaṃ virata cittā āyatike bhavasmiṃ te khīṇabījā aviruḷhichandā nibbanti dhīrā. Yaṃ caraṃ nisinno vā sayāno vā yāvatassa vigatamiddho evañca dukkhappattā punaretīti. Karaṇīyamettasuttaṃ. Ahi vicchikā satapadī uṇṇānābhī sarabū mūsikā katā me rakkhā katā me parittā. Paṭibuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato paṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisaparivaṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Yandunnimittaṃ buddhānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalaṃ bāhuṃ sahassamabhinimmitasāvudhantaṃ grīmekhalaṃ uditaghorasasenamāraṃ dānādidhammavidhinā jitavā munindo sudāruṇantaṃ mettambusekavidhinā jitavā munindo taṃ tejasā vigayha mānīsacchakravāṭaketuṃ vādābhiropitamanaṃ atiandhabhūtaṃ paññāpadīpajalito jitavā munindo taṃ tejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Sabbapāṇinaṃ pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ uddhaṃ uttamaṃ varaṃ hitaṃ devamanussānaṃ buddhatejena santupaddavā sabbe upasānubhāvena sadā sotthī saraṇaṃ varaṃ etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Saraṇaṃ aññaṃ maṅgalamāgamma dukkhā pamuñcare. Dhammo maṅgalasambhūto gambhīro aṇuṃ dhammamaṅgalamā brahmā cakkhā mahābrahmā cakkhā isī cakkhā mahāisī cakkhā munī cakkhā mahāmunī cakkhā purisa cakkhā mahāpurisa cakkhā cakkavattī cakkhā ครับ อันเขาตัดตลับ kappati. Icchitaṃ patthitaṃ tumhaṃ khippameva samijjhatu. Sabbe pūrentu saṅkappā, cando paṇṇaraso yathā, maṇi jotiraso yathā. Vivajjantu sabbarogo sukhī dīghāyuko āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Rogābhayā verā sokā sattu cupaddavā, anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Ca mūlaṃ vuḍḍhī ca yasavā satavassā ca āyū ca jīvabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabba